Welcome back to our week's roundup of Afternoon Express. Now, Chef Charles, from Tuesday to today, we've been focusing on chicken. We've shown South Africans different ways to portion it, part it, and how to enjoy it. But can you remind us, what did we whip up today? Oh, well, we squashed the chicken today. We got a nice good old flatty here. Then we got your recipe using the thighs. And then that recipe, oh, to me, I must say, those wings look absolutely delectable. And then finished off with, I mean, hot chocolate biscuits. What an absolute winter winner. Absolutely. Well, let's get eating. Here we go. It was Nelson Mandela who said that if you speak English, many people understand you. But if you talk in their language, you know you go straight to their hearts. Powerful words from one of the most inspiring African leaders. Well, Cadbury Dairy Milk is certainly speaking to our hearts this afternoon with their current hashtag in our own words campaign that is calling on you to play your part by translating a word into your home language, all in order to produce a library of enchanting children's storybooks in African languages. So join us as we share with you our vendor story for the week that was created from translated words. Round up the kids and get comfy. We're about to transport you into a magical storybook world. Afternoon, Tendo. Thank you, Palisa, for having me on Afternoon Express. Do you mind telling us the name of the story you're about to read? And just go on and read it for us, girl. I'm reading a vendor book named Mpho ya Ḓuvha ḽa Mabebo ya Khwinesa. Mpho ya Ḓuvha ḽa Mabebo ya Khwinesa nga Zahira Gina Avast. Zakaria o vuwa zwenezwi ḓuvha ḽi tshi khou ṱolela nga zwikhala kha garadeni. Ho vha hu ḓuvha ḽawe ḽa mabebo. Mme vho vha vho mu fhulufhedzisa mpho ya ḓuvha ḽa mabebo yo khetheaho. Nga murahu ha vhuragane, mme vho thusa Zakaria uri a dzhene tshiduloni tsha murahu tsha Toyota. Goloi ya ima. Zakaria u khou kona u pfa mmbwa dzi tshi khou huvha na zwimange zwi tshi khou lila. Mmawe, ri ngafhi? U a vhudzisa. Ro ḓa fhethu ho khetheaho hune ha londotwa zwifuwo. Hu vhidzwa u pfi SPCA. Vha dzhena nga ngomu nga miṋango ya ngilasi, vha lumeliswa nga mufumakadzi o ambaraho hemmbe ya lutombo. Ndi Dokotela Muliti, vho ṱanganedzwa ha SPCA. Ndi dokotela wa zwifuwo. Ndi londola zwifuwo zwi lalaho. Mme vha ri, ro ḓa fhano u ḓo dzhia vhumange vhuvhili vhune ra ḓo vhu unḓa. Vhumange vhuvhili, hu amba Zakaria. Dokotela Muliti a vha ranga phanḓa u ya nḓuni dza zwimange. Zakaria o vhona zwimange zwinzhi na vhumange. Dokotela Muliti o vhea kumange kuthihi kwa muvhala wa dzhinzha na kumange kuthihi kwa muvhala mutswu na mutshena ngomu ha tshithu tsha u fara zwimange. Mme vha saina mabambiri a u dzhia u itela u unḓa, vha badela mbadelo dza hone. Nga vhuya musi ṅwedzi u tshi utamela mashudu a u ṱwa ha ḓuvha, Zakaria o kuvhatedzana na vhumange hawe mbeteni. Snap tsha muvhala wa dzhinzha na Oreo ndi mpho dza khwinesa dza ḓuvha ḽa mabebo dze a vhuya a vha nadzo. Zakaria u ya sea. Can you just explain very briefly what the story was about? On the morning of Zakaria's birthday, her mom wanted to buy her the best birthday gift ever. So he took him to the SPCA to try to get him some monkeys. He got two monkeys for him, which Zakaria considered to be the best birthday gift. He loved them. Again, amazing. Thank you so much for sharing this captivating story with us. Play your part now and translate a word to help ensure that all children can enjoy enchanting African language tales in their own home language. Visit www.cadbury.co.za and at Cadbury Dairy Milk SA on Facebook or at Cadbury_SA on Twitter and Instagram and start sharing your words today.